Markasan kurmiskiptaqanti. Jiwasatakisti, janiw utjkiti juparjama, ukham suma k'achacht'ayasiñäni, taqpach ch'amasampi, amuyunakasampi, luräwinakasampi, ukampirusa, taqpachani, munasiñaniya, munasisina jiwañäni, urus aruma. Aymar aru, jaya mar aru, aymar markasan chakpach arupa, inawisa kurpi, inawisa kurpi ch'amaka taypi, manqhata qhanstanirïtawa. Aymar aru, wali suma muxsa aru, taqiniru mayjachiri, jani uñisisa. Aymar aru, aymaranakana qamasapatawa. Mä uruxa, jan uñt'at jaqinakawa mantanipxatayna uraqinakasaru. Aymar arusa, saräwinakasa, luräwinakasa, jan mayampitaki chhaqtayaña amtäwimpi. Ukatsti, munkiri jani munkiri, sullkäwiri jila kullakanakaxa armawayapxatawa. Kunapachatixa aymar aruta arsusipxäna, kunapachatixa aymar aysita ist'asipxäna, uñjasipxänawa, uñisita, jisk'achata, janiwa jaqirjamasa uñjatapkänti. Ukat qhiparuxa, uka jaqinakaxa, uka jisk'achiri jaqinakaxa, jupanakakiwa jiwasan isinakasa isthapt'asa, jiwasanakan arusa yatxat'asisa, kuna kawki pallallaki sarnaqt'apxi. Uka jaqinakaxa janiw sañ munti, uka jaqinakaxa k'arinakapxiwa. Jichhaxa, jiwasanakaruwa wakt'apxistu, aymar arusa jach'añchayaña, chiqpacha ch'ikhi kankañapa, yäqatäñapataki. Jisa, saya, aymar chiqpach arusa jakaskiwa. Jilïri tata mamanakana arsusiwipana, kunaymana sawutanakana, luräwinakana, saräwinakana, uka pata pampanakana, uka q'ullu qarqa parkinakana jakaskiwa. Kunjamatixa Tupak Katari qamasani jach'a chachaxa, janira jiwkasina arst'asiwayana, nayawa jiwtxa, nayjaruxa waranqa waranqanakawa sayt'asipxani. Kullaka, uñtapxamaya, jilatanaka, kullakanaka, jiwasanakaptanwa waranqanakaxa, jiwasatanwa aymar aru arst'asirinakaxa. Ukatwa jichhüruxa aka wali sayt'a markanxa sañ munta, jilatanaka, kullakanaka. Mayacht'asiñäni, ist'asiñäni, lup'iwisa qhanañcht'ayañäni, munasiñaniya, yäqasiñaniya, yanapt'asiñaniya. Jilatanaka, kullakanaka, aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa. Jallalla Qullasuyu marka, jallalla aymar warmi, jallalla aymar chacha, jallalla aymar aru.